Mga idol, ato activity ron kay nag-check ta idol sa atong mga iti organic fertilizer nga atong dalhon dito sa Picas area kay atong iabuno idol. No. Atong itanaw idol og okay na ba ni siya iabuno? No. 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 Mo ni atong mga iti idol nga hinatag sa Excelsior Farm idol. No. Okay na idol. Pwede na nato ni iabuno idol. Kay nawala na siya acidic, pwede na nato ni siya iabuno sa atong mga tanom. No. Okay idol. Kay atong kahoy idol, kinahanglan gyud idol nga ato gi siyang abunuhan idol. Kay ron dali kay siya budagko. Sama ni atong mga kahoy idol. Tawa na atong mga kahoy. Kahoy nga ato gi abunuhan. Tawa. Nara. Oh. Ite. Puti dagko idol. Kinahanglan gyud idol ato mga tanom ato gina siyang abunuhan haron dali siya mudako. Dali kay siya mo produce og gabon nato. Muhatag din nato siya kabugnaw sa atong kalibutan. Sa kabuntagon mo produce na siya mga gabon idol. No. Taka na. Oh. Mo ni atong lasang diri idol. Oh. Awa. Gwapo kino. Oh. Nara idol. Nara, dagko kayo. Sakto na sa abuno idol. Kani ato mga tanom diri idol, ato aging sakto gi abunuhan. Giabunuhan ginato para gusto ta nga dali kay siya mudagko. Ha? Dali kay siya mudagko. Idol. No. Ngani atong sangil. Ligon nga mata nga kahoy. Giant sangil. No. Puti nang dagko ha? Kinahanglan idol naa kay kugi o kinasing-kasing ang imong gibuhat. Nya kinahanglan ga idol ang imong matanom ato gi abunuhan. Kay haron dali kay siya mudagko. Mo ni atong area idol nga lasang na. No. Lasang na. Lasang na idol no. Kita ka na. Kay sakto nag-abuno idol. Idol, tanawa atong mga kahoy idol. Abuno idol. Nya atong kahoy idol. Ato mga kahoy. No. Ato ni mga tinanom idol. No. Nagsari-sari idol. Nay bingliw, nara, tugas, nangka, aguho. Nagsagol na idol. Puting tambuka ang atong mga tanom idol nga giatong giabunuhan. Taka na. Abo na idol. Mo na idol. Nga ang kahoy gani idol nga imuhang alimahan. Dali kini siya mudagko. Dali kini mudagko idol. No idol. No. Dakit. Ang bunga makaon sa mga langgam. Tugas. No. Tugas idol. Tugas na. Puti na tambuka na idol. No. Mo ni atong kahoy diri idol. Nga sakto abuno. Idol, kinahanglan idol nga imong buhat idol. Isuod gyud nimo si muna huna ug sa imong kasing-kasing. Kay magkuyog na idol, ang imong gibuhat idol, imong makita. Aduna nay kabatugan ang mga kalanggaman diri sa kabukiran. O aduna na po sila source sa pagkaon, no. Kita ka na. Mao na tong area idol nga nainahinay na nato og kaayo ang hinimo sa Ginoo nga giguba sa mga tao, nainahinay na nato og kaayo. Giant idol. Tugas. Kabati sa yuta idol. Daghang bato. Bati ang yuta.
pero imong giabunuhan. Porte tambuka sa ato ang mga tanom. Tanawa idol. Okay kayo. Porte tambuka. Ana idol. Kinahanglan idol nga may uto ka, may kugi ka, kinasing-kasing ang imong gibuhat. Kay gusto nimo idol nga makita nimo ang imuhang gibuhat. Imuha gyung isulod sa imuhang hunahuna ug sa imong kasing-kasing nga love nimo ang imong gibuhat. Kay love man nato idol. Idol, love kay nato atong gibuhat. Mo na aduna tay nakita. Mga lasang na. Musupply na ni idol og bugnaw sa kalibutan. Musupply na ni og bugnaw sa kalibutan. Aris kabuntagon idol, mabugwak na siya og gabon idol sa kabuntagon. Ari pod maniba ang ato mga kalanggaman dinhi. Kalanggaman sa kabukiran, mga klasik-klasing mga langgam nga moari diri, ha? Nagsingabot na mga idol ang mga klasik-klasing mga langgam diri sa tong area. Tungod idol sa Pinamungan Saksak Farmers Association, ha? Gipanguluhan ni PO President Rodolfo W. Bingiran. Mao na akong papa. Dili lalim idol sa pag-ayo sa naguba nga kinihan. Lisod idol, lisod. Pero idol, nasa istorya na nako nga kung isulod sa imong huna ug sa imong kasing-kasing, giyahan ka sa labaw na to makagahom nga unsaon pamaagi strategy nga atong maayo, ha? Maayo na to ang naguba nga kinihan. Tagaan ra ka idol. Sudlan ra kag mga balaan nga espiritu musulod sa imo nga tagaan giigiya ka. Ha? Igiya ka niya nga unsa angay buhaton para makuha na to ang atong kadaugan. Nga maayo na to ang hinimo sa Ginoo nga gigubas mga tao atong may nahinay og kaayo idol. Ha? May nahinay na to og kaayo. Dili lalim idol. Kung dawat ka anong projika idol, dili lalim. Mo nang nasa iyang huna ni PO President idol nga gimatuto niya nako nga niingon si idol, ha? Kamanduan sa labaw na to mga kagagahom. Niingon siya nako, higugmaa ang imong kaaway samas paghigugma sa imong kaugalingon. Kung naa na nimo idol ang tanan nimong madamgog mga pangandoy, mahinay-hinay ug kaabot. Mahinay-hinay ug katuman idol. Ilalim idol. Ilalim. 2013, 14, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 20, 21, 22, 23, hantod karon 2024. Nagpabilin ta idol, ha? Ang Pinamungan Saksak Farmers Association ug Andinsky Vlog TV nagpabilin, ha? Nagpabilin sa pag-alagad sa atong naguba nga kinihan. Alagaan na to idol ang atong kabukiran kay kung dili na to alagaan idol, maguba ang kadagatan ug ang kapatagan. Awang nahitabo sa ubang nga lugar idol. Sila gilunupan. Adunay na nga matay. Napaganito idol, banag asawa, bago pang gikasal, naanod sa sapa. Tungod ang ilang kabukiran, ilang gipasipadan. Wala na'y kahoy ang ilang kabukiran, ha? Sa pagsanta, sa bulog, sa ulan. Muditso na lang sa ilang kapatagan. Ato idol, ato nang hinahinay o kapugngan, ha? Ang mga trahedya nga pinalitag, mahiabot na nato, bulugan tagkusog na ulan. Dili gina ka ditso sa atong kapatagan, idol, kay aduna tay daghang kahoy nga kitanom sa kabukiran. Mauna idol nga pamaagi nga alimahan nimo ang atong kabukiran hara dili madaot ang kapatagan.